Hello guys, welcome back to my channel. Aru apni khan bishi bhag bhabna kuri thako ki etu achanak ke ki hoise koina. Hoile bi etu achanak ke nohoi. Moi yate aji present hua toh kiba ekta fun khan toh chari kena ekta interesting aru ekdom excitement aru bishi entertainment ki ase koile toh Mon Day first ase etu. Toh bishi lamba chora na dekhai na, bishi lamba chora ki khan na koi thake na, direct moikhan ekta kokai ke log pabo, tai para explain kuribole dibi. Toh tai laga naam toh Mister Akap ase. Toh hello brother. Toh etu ase moi laga brother and tai para etu yate banner di thakibo, dikhi thakibo, Mon Nagaland International Mansurai Kung Fu Class, tai para run kuri ase. Toh yate kobole aru bishi nai. Ki ase koile toh tai para etu kiman jon te training di ase, kiman jon te tai khan, tai para class di ase, etu tai para explain kuribo. So I want you to explain etu keneka start hoise aru keneka apni kuribo mon jai ase, keneka kuri ase. Moi etu class shuru kuri na 3 years running ase. 3 years. Moi last year tu NST te, location te NST thakise. Okay. NST te nijor la ena jaga chutu ekta te kuri thaka. To this year ba yate Angjong School headmaster khan logot kotha kuri na, tahan ba eneka moikhan te support kura, jaga bi tahan ba eneka free dise, moikhan te eneka class khan bi lobo pare, etu eneka bhal ba, ai moikhan koina khan nimite ase koi kena tai thik ase koi na accept kura la. To yate ahai kena etia moi 3 months na jai, this year ba ahala ase yate. Okay. Yate join kura to. To keneka to students khan to ekdom interesting dina ahi ase na, keneka stress di ase na nai aru bi? Student khan to etia tak sa hisab te to interest di ase. Okay. Aha khan to. Aro etu aha khan te sai kena nutun khan bi join kuri ase. Okay, improvement to dikhi ase hola, bacha. To alag bishi explain kura age na, moi just apni ke ekta cheez dekhai do, etu piche te aro bi excitement pra apni excitement hoa piche te etu la, etu video dikha piche te, to bishi lamba chora naloi na ekta video first te dekhai dibo. Hello, aro especially maiki, self defense ekta duita moi olop share kuri dibo. To self defense te maiki khan especially manu la victim hoi kena aro eneka ajikali bishi ena kotha olai ase. Hodai to family to hodai to thakibole nohoi. Ek din to alag alag jaga te nijor kina safe hobo lage. Olop to technique to janibo lage. To etu nimite moi yate moi jun sis moi jun olop etu khan share kuri dibo. To para tak interest thaka khan thakile ahibole try kuribi. Etu para bhal bhal aro apni khan te technique khan olop share kuri dibo. maiki khan mota khan logote kina bachibo lage, nijor la life kina save kuribo lage, etu self defense moi charta olop share kuri dibo. To chuli te tana laga, hat te dhura laga, gola ke dhura laga, aro ahai kena ini especially mota khan ahina maiki khan te hug kuri, etu te kina bachibo lage, etu khan moi olop share kuri dibo. Chalo. Okay, etia age te koa la stepping tu etia la thakise. To etia la product apni khan bi sai na learn kuribi, aro learn kuribole mon ja khan ahibole try kuribi. To kina bachibo lage etu tu moi share kuri dise. Now it's time for entertainment. Okay, chalo, go. One, one, sound, go. Two, three, four, five, six, seven. Okay, change. Side, change. One, two, three, four, five. Okay. Move side, move side. Eight, go one. Go two, three, go four, five, six. Stretching. Down, down, down. Down, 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 down. Dhuribi, hat dhuribi. Go. Breathing. One, two, three. Leg. Up. Look. Go. Close your eyes. Up. Left turn. Left. Turn. Up the back. On the front. Move. Move. Down. Stop. Line up, line up. Line. To aji la aro etu thakise. Apni para dikhi thakibo etu la bhitor. To eneka kena lagise, etu para bi bishi entertaining tahan para sekhai. Like more bishi entertaining aro interest para ekdom bhal para sekhai. To apni khan bi if visit kuribo mon jai koile to contact kuribi. Contact moi description te din rakhibo. Apni direct tai contact kuribi, visit kuribi. Apni ekla nohoi na, apni khan la bacha khan karne bi apni bhal para sekhabo paribo. To etu ase. So thank you. Aro one aro visit kuri thakibo. And please do, ki kobole ase? Etia Sati la channel te likes kuribi, subscribe kuribi, aro tai la supporter khan kiman ase, etu ke tai la channel te sai kena, through tai la channel te sai kena class join kurise koile to admission khan discount thakibo tai la side pra. To etu para tak sob manu share kuribi, like kuribi. Okay, thank you. So that's all.